ariko wowe nanje uyu munsi ijambo bakuvuze ko riguca intege, ijambo rimwe bakuvuze ko uriheba, ijambo rimwe bakuvuze ko urihebura, urumva ukumva uriraburaniwe. Ahubwo bakunzi bahora CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Nta usa nawe muremye w'ijuru n'isi, nta uringaniye nawe muvyeyi mwiza, kuko wewe uri hejuru ya vyose, kuko nta na kimwe utazi Mwami Imana, abaremwe n'ivyaremwe vyose ubizi igitigiri, kandi ijambo ry'Imana rirambwira ko ndetse n'amazi y'ibiyaga Mwami n'amawose bapimisha ikiganza cawe. Nta uriho rero yogereranywa nawe muvyeyi mwiza, nico gituma nk'umwana wawe mbyutse ngushima, mbyutse nkuninahaza, mbyutse ndakwishira mu biganza byawe mukunzi, ngo undinde kandi undindane na bene data bose bariko barakurikirana rino jambo, bose Mwami Imana bakomeze gukura no kwaguka mu kumenya urukundo rwawe, mu kumenya imbaraga zawe, mu kumenya imbabazi zitangaje utugirira uko bukeye nuko bwije. Mana yanje Mwami Imana, urakoze icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, mu izina rya Kristo Yesu senze gutyo, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo umukristu ntakwiye gutinya kuvugwa, ntakwiye gutinya ibigeragezo, akwiye kuvyihanganira. Haleluya. Akamenya ngo n'umwami wacu yakunzwe, umwami wacu yiswa amazina, umwami wacu yarababajwe, kandi yaravuze ngo namwebwe muzobicamo. Haleluya, haleluya. Utatinya umwigisha n'abigishwa ntiyo batinya. Reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Petero wa mbere igice ca 4, turasoma kuva ku murongo wa 12 dushikane ku murongo wa 19. Ibyo gufatanya imibabaro na Kristo. Abo nkunda, umuriro uri hagati yanyu wo kugeragezwa, ntukabatangaze nkaho mushikiwe n'akatabonetse, ariko munezerezwe nuko mufatanije n'imibabaro ya Kristo, kugira ngo no mu gihe cyo guhishurwa k'ubwiza bwiwe muzonezerwe muhimbagwe. Iyo mututswe muhogwa izina rya Kristo, muba muhiriwe, kuko mpwemu w'ubwiza ariwe mpwemu w'Imana aba kuri mwebwe. Ntihakagire umuntu wo muri mwebwe ahogwa kuba umwicanyi, igisuma, inkozi z'ibibi canke kwita mu vyo atagizwemwo. Ariko nihagira uhogwa kuba umukristo, ntamaramare, ariko ahesha Imana icubahiro kubw'iryo zina, kuko igihe gishitse c'uko urubanza rutangurira mu nzu y'Imana. None ko rutanguriye kuri twebwe, iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizomera rite? Kandi ko umugororotsi akizwa agarukiye ku manga, utubaha Imana n'umunyabyaha bazoboneka hehe? Nuko rero abababazwa nk'uko Imana igomba nibabitse ubugingo bwabo uwo muremyi ukwizigirwa, bakore ibyiza. Amen. Murumvise ijambo ry'Imana ingene riko riradukebura. Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana riko riradukebura nk'abana b'Imana ngo tureke kubabara, kuko mpora numva abantu benshi by'ukuri iyo ariko baramuvuga, iyo bariko baramutuma urutoki mu gikorwa runaka, agerageza kwisigura, ukabona yababaye, ukabona umengo yobivamwo. Ariko nagira ndakubwire ngo n'umwami wacu yiswa amazina, n'umwami wacu yaratutswe, n'umwami wacu bamwise Beelzebul. Haleluya. Nta zina atiswe. Rero nawe utegeza gukomera. Haleluya. Ngo abo nkunda, ngo umuriro uri hagati yanyu wo kubagerageza, ntukabatangaze nkaho mushikiwe n'akatabonetse. Urumva umuriro turi muri wo nk'abana b'Imana. Haleluya. Umuriro turi muri wo, ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo ntukabatangaze, ntukabatera ubwoba, ntukabatere kwiheba no kwihebura, ntukubatere no kuvuga nabi ngo wumve wo bivamwo. Haleluya. Ngo ntibikabatangaze. Umuriro tuzobubamwo, kuko na Kristo yaravuze ngo
ngo data ngo sindabakubwiye ngo bakure mu isi. Haleluya. Ngo sinkubwiye ngo bakure, ariko haravuga ngo uyibarindiremwo. Haleluya. Rero ibigeragezo, ibitutsi, amazina, ivyo vyose nk'umwana w'Imana, Imana izogenda iguha inkomezi. Haleluya. Nukubitahura ukavyumva, ntubihe n'akanya. Haleluya. Ntubihe n'akanya. Ngo ariko ngo munezerezwe nuko mufatanije n'imibabaro ya Kristo, kugira ngo no mu gihe cyo guhishurwa k'ubwiza bwiwe muzonezerwe muhimbagwe. Haleluya. Ibaze Kristo niyahishurwa, ukazohagarara umwami akavuga ngo ngwino mwana wanje, ngwino wakoze neza, ngwino wihanganiye vya bindi. Haleluya. Bantu b'Imana, nukuri Bibiliya iratwigisha. Bibiliya igenda itwereka abantu bihanganye. Haleluya. Igenda itwereka abantu bihanganye, bihanganira mu bintu bikomeye. Muravye urupfu intumwa zishwe. Haleluya. Hariho n'abandi benshi tuzi dusoma muri Bibiliya. N'uyu munsi hari habahari bihanganiye ndetse bashika no ku rupfu. Intumwa zose zapfuye urupfu rubi. Haleluya. Ariko bahogwa iryo zina, ariko barabyihanganira kandi bapfa banezerewe bashima Imana. Ariko wowe nanje uyu munsi ijambo bakuvuze ko riguca intege, ijambo rimwe bakuvuze ko uriheba, ijambo rimwe bakuvuze ko urihebura, urumva ukumva uriraburaniwe, ahubwo unezerwe. Haleluya. Ahubwo unezerwe. Ngo iyo mututswe muhogwa izina rya Kristo ngo muba muhiriwe, ngo kuko mpwemu w'ubwiza ari mpwemu w'Imana aba kuri mwebwe. Urumva ijambo ry'Imana ngo munezerwe, ngo muzoba muhiriwe. Niba yabatuka babahora izina ry'Imana ngo muzoba muhiriwe. Haleluya. Haleluya. Ngo muzoba muhiriwe kuko mwijuru uri kuratukwa uhogwa izina ry'Imana, mwijuru baravuga ati turafise umu ambassadeur twatumye mu isi koko. Haleluya. Yatahuye akitahura, agatahura ico yahamagariwe, agatahura n'uwari. Haleluya. Kuko iyi si ngo isi si yacu, si waca mw'isi. Haleluya. Iyi si turi ingenzi, turiko turahita. Hariho uwiganza, nawe ntiyoshobora kunezerwa yumva uri kusambura ubwami bwiwe. Haleluya. Uri kurasambura ubwami umva wewe kwinjira mu nzu y'umuntu ukagenda gusambura ivyo yubatse, wibaza ko atokugwanya. Rero na Satani isi yarayihawe. Haleluya. Isi yarayihawe. None twebwe dutegerezwa kwerekana ubudasa, tukamenya abo turi, tukamenya ico twahamagariwe, tukamenya amazina twitwa mu bwami bw'Imana. Haleluya. Turabamvaye wa Kristo mw'isi. Haleluya. Haleluya. Ngo ntihakagire umuntu wo muri mwebwe ahogwa kuba umwicanyi. Urumva iki jambo ry'Imana rikure yatubwira. Wowe ukaba uri kuhogwa izina ry'Imana, uhimbaga unezerwe. Ngo ariko ikibi, haleluya, nukwitwa umwicanyi. Kuba umwicanyi, kuba umunyakibi. Haleluya. Ngo igisuma. Urumva kwitwa umukozi w'Imana, umwana w'Imana, ariko uyu munsi ukaba uri werekana ishusho idasa n'uwo mwana w'Imana, ukaba ukora ibintu bitanezereza uwagutumye. Ico nico ukwiye gusengera, ico nico gikwiye kuguhangayisha gusumba ibindi. Ugasenga Imana ikaguha imbaraga zo kunesha iyo ngeso yakwizingiyeko. Ariko ni waba uri kuhogwa izina ry'Imana, unezerwe. Haleluya. Haleluya. Ukaba uri kuhogwa izina ry'Imana ngo unezerwe. Ariko ntuhogwe kuri umwicanyi, ntuhogwe kuri gisuma, canke ngo inkozi y'ikibi. Haleluya. Ngo canke kwita mu byo utagezwemo. Urumva birababaje kubona umuntu ahagaze mu muhamagara atari uwiwe. Birababaje kuko uyo muhamagara urimwo uhagaze atari wo wahamagariwe. Urakuvuna. Haleluya. Urakuvuna ugatuma wewe utukisha izina ry'Imana, kuko uhagaze mu kibanza kitari ca kikuroka. Amen. Uzurabiyo wambaye ikirato kikurengeye, kigenda kirakoroka, nibikunda kutambuka neza. Canke iyo wambara inyuma atari gwawe ntoyi, irakurya ugenda uracumbagira. Rero uyu munsi hariho n'abari mu murimo w'Imana, ukabona by'ukuri ko bariko baracumbagira, ukabona ko badahagaze mu kibanza Imana ibashakamo. Haleluya. Ico rero nico kibaba tado, ico nico kibabaje. Ariko uhagaze mu kibanza cawe ukaba uri kugikoreramwo neza. Haleluya. Ingorane yose uhuriramwo nayo unezerwe, uhimbagwe, kuko mwijuru bagushingira intahe. Haleluya.
ngo ariko nihagira uhogwa kuba umukristo ntamaramare, ariko aheshe Imana icubahiro kubw'iryo zina. Urumva ngo ni waba uri kurahogwa izina ry'Imana. Amen. Ngo ni waba uri kurahogwa izina ry'Imana, ijambo ry'Imana rivuze ngo ahubwo ngo unezerwe. Haleluya. Ngo unezerwe, uhimbagwe, uririmbe, uvuze impundu, uvuge ngo ntaco uyu mwanya ndiko ndababara, ariko hari igihe nzonezerwa. Amen. Haleluya. Hari igihe uzonezerwa. Ngo kuko igihe gishitse cuko urubanza rutangurira mu binzu y'Imana, none ko rutanguriye kuri twebwe, iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizomera riti. Urumva ngo urubanza ruhereye mu nzu y'Imana. Abiyita, haleluya, abiyita bimwe duhejeye kuvuga bahagaze mu bibanza bitari byabo, ngo urubanza ruhereye kuri bo. Haleluya. Babandi buzuye ishari, babandi b'inkozi z'ikibi, babandi buzuye kugambana, ngo urubanza ruhereye mu nzu y'Imana. Haleluya. Ariko ndababwire, nimugerageze mwiyumvire kuba uyu munsi warasenze, waravuze ubutumwa, warakoze, ega n'abariko bakora ibidahimbara Imana bararuha, baritanga, baritanga. Ariko wiyumvire ni washika imbere y'Imana ikakubwira ngo mva imbere, ngo mva imbere, ngo wakora ibyankwa nanje. Waraduza imisozi, wararaye amajoro, waratanze ndetse n'ubutunzi bwawe, ariko ugashika imbere y'Imana ikakubwira ngo mva imbere, wakora ibizira. Wiyumvira ko gahinda, wiyumvira iyo mubabaro. Urumva rero ngo urubanza ruhereye mu nzu y'Imana. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo mbega abantu bo batanazi niyo Mana bo bizogenda gute, bizogenda gute? Ari naco gituma ntera intege umuntu wese, ngwino kwa Data, ngwino mu bwami bwa Kristo. Haleluya. Ateze ibiganza bitegeye umuntu wese, kuko urubanza ngo rurahari. Haleluya. Kandi amaso yacu iyaba yabona igihe aho kigeze. Haleluya. Amaso yacu yarakwiye guhumuka akabona igihe aho kigeze. Ibintu byose biriko biraba bitwibutse. Haleluya. Bitwibutse iby'umwami wacu yavuze, kuko urubanza ruzoba ku muntu wese yaremwe. Haleluya. Urubanza ruzoba ku muntu wese. Ngo kandi ko umugororotsi akizwa agarukiye ku manga, utubaha Imana n'umunyabyaha bazoboneka hehe? Urumva ngo ko umugororotsi akizwa agarukiye. Urumva umugororotsi ngo akizwa agarukiye ku manga. Hariho abantu vy'ukuri usanga akizwa asa n'ugarukiye ngo nk'uwokowe mu muriro, asa n'uwokowe. Kandi hinge ndababwire, ujya umuntu akizwa asa n'ugarukiye ku manga, ujya aba yararushe. Ubwo urazi abanyabyaha ingene bamerewe, urazi abanyabyaha ingene barushe. Urashobora kuzorokoka mugabo utigeze ubona umunezero w'Imana muri inose, kandi umunezero w'Imana ngaho urahari. Haleluya. Umunezero w'Imana urahari, ariko nahawe kugira umwete, nahawe kugira ishaka kugira ngo ube muri uyo munezero w'umwami. Haleluya. Haleluya. Umunezero urahari. Umva wamwinjiyemwo, wanywanye nawe, akamwimika mu bugingo bwiwe. Umunezero n'ukuri urahari. Haleluya. Haleluya. Umunezero urahari. Ngo nuko rero ngo abababazwa nk'uko Imana igomba ngo nibabitse ubugingo bwabo uwo muremyi wo kwizigirwa, bakora ibyiza. Mwumvise, ubugingo bwacu tububitse umuremyi w'ijuru n'isi, tububitse uwaburemye. Haleluya. Tububitse we, kuko kububitsa we n'ukuri harimwo umugisha utabaho, harimwo amahoro ntokubwira, harimo umunezero ntokubwira. Haleluya. Kuko nikikugoye ubuzi ko ari hafi yawe gufata ukuboko. Amen. Ubuzi ko ari hafi yawe gufata ukuboko, kuko we ntahemuka ku ijambo yavuze. Ijya avuze arayikora kandi akarishitsa.
Haleluya. Rero ubitse umuremyi wawe, umubitse ubugingo bwawe n'imitwaro yawe uyimukoreze, ikikubabaje kwimubwire ni wafise inyishu. Haleluya. Uyu munsi nobwira umugenzi wanje nkamubwira ingorane mfise, kandi kumva iby'ukuri ariko arakompatisa, kumva hari ico yokora, mugabo umwana w'umuntu ari limite. Haleluya. Umwana w'umuntu arahadashika ari cadashoboye, ariko umuremyi w'ijuru n'isi wewe ashoboye byose. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana data rugira byose uri mwijuru, nkomeze kugushimira imbabazi zawe n'urukundo rwawe n'ubuntu bwawe bwinshi Mana. Ndasengera na bene data bose mwami. Uyu munsi bari bacitse intege kubw'ibibazo bahura nabyo, kubw'amajambo bahura nayo, ariko ndasenze ngo imbaraga zawe mwami zibamanukire bose, batahure ko na Kristo yavuze, ko na Kristo yaciye mu bikomeye arakare byihanganira, apfa ndetse n'urupfu rubi rwo kumusara kugira ngo acungure ubugingo bwacu. Reka natwe mwami Imana ubugingo bwacu ntibuze bugwe mu mahonero kubera ubwoba n'intege nke z'amajambo. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye ko byumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.